Ikko sebonge video bo olode ikko thagur Burma sidu murinei je uttede siber kahinigan. Bap-bei ma-bon lok, tomare bekkunore Probhu Jisu nange mui hojoli gorongor, video bo tumoi song mon di sebatte. Toma sidu mo gudi jiye kahini testimony an hoi parongor hinottei. Amare uddur gocche Probhu Jisu nangan oborok guri thok. Mo nangan olode Chochilu. Ama guttibo nangan olode Karen gutti. More Patrick guriyo dagon. Baba nangan olode Umang Sei. Mama nangan olode Tauchu Yu. Baba olode police. Ami olonge Buddhist. Buddhisto niyom niti doge dangor dingor oyong. Buddho dhormoan baba mone prane bicches jai na no jai hintu hobor no pang. Hintu babattun more sangadik bhante banebar dap sebeden more Mandalay sidu temple-ot begottun bor bhantebo adot Cheu Chatila sidu more thoyegoi. 1 bojor song royong. Obaj gotte harone garit accident onei mocche. Amar begottun dangor bhantebo nangan olode Unita Panita U Chinturiya. Bhantegun olode senior ijebe rank bari jai. Muiyo senior ijebe 6 lombor rank peyong. Sebeden jokke 7 lombor rankot obattei sekkene biret malaria ar ranga pire osugot pocchong. Onek din mui ei osukkan bhug gurinei mo somajje bhantegun aro baba milinei more doctor hanat nejeyon. Sebeden doctor hanat baba more subir oye, mo somajje bhantegun tara aro temple mokke firi jeyon. Sebeden balok maj doctor hanat roineyo jo padol no pang. Sebeden doctor-une babare daginei edokke guri hoyon, "To pobo no bajibo. Idu doctor hana morok morok guri bacche theba nahi, nahi temple-ot nejeba?" Senik guri babattun pijer gocchon. Baba hoide, "Temple-ot nejele dol obode, sidu ta somajjeyo agon, te sidu morokkoi," gurinei baba hoye. Sebeden mo somajje bhante hoyekjon enei aro baba somon milinei more temple mokke nejeyon. Sebeden temple-ot lunginei heyegan bana 3 din song hobor pange. Se oboladi hissu hobor no pang ar. Se lokke hi oye, mo heyeganottun aptabu nigili jeye. Nigili jene jei ekkan dol pot, se podo mukke jangor jade, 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 jade. Podo tumot biret ikko gat, sindi manuj somonnoi dokke peyong, te sommongoi. Somine somi bana hana udiro hije goro sunonge, hangilitte hangilitte jol. Se sekkene hujut guri ikko manuj mo mujungot dareyegi, satto sing agon sibettun. Sibe olode Sunibo rajabo, Lucifer. Ei sibe more nejaide. Sei hana hudi gottonne manuchun more degeye. Ei je igun sa more hor. Igun de ye Jisure bicche no janinei ei sastigani bhog guri padon didi, nik guri more hoye. Tara jagan de ye iben, tara ibet umore umor song thei pebakke. Ibettun tara honotte jebar nei arar. Senik guri more hoye. Se gatto bidire sombego jade jade hana udiro sunyong. Munichor na hugur. Maigodi dagi dagi gom gom dhormo lecture dede sibe. Ama bhantebu sibe dekkung. Te mui Luciferottun pijor oronge. Ate hi ibet? Te do sangadik gom manuj, mui tare sinong. Senik guri mui Luciferore hongor. Babadiye more ta adot thoye goi di, ta loge 1 bojor song mui royong. Ebeden Lucifer-e hoide, Jisure bicche no jai hine te ei jaganot ei piyede. Christian no ode Lucifer honna mui no sinong. Jisu honnayo mui hobor no pang, noyo sinong. Mui bana hobor pange amar current Issorbo, bana norgo rajabo Buddhistune manon nahi mui pijer gocchong. Sebeden Lucifer-e more aro ekkan jagat nejeye. Ektal bhante ikku dibe noi, goni bure noi ecche, duk pebe agonde. Ekka muri pattung, sombok duk, hosto, sinikkuri hoi hoi agonde. Hombik heye agon. Siyen sigun jogon dekkong. Te mui pijer goronge, tara hoijon hudukko obak. Ami sidukko norogot pocchon di. Te more hoide, 5 koror 5 lakh 70 hajar sat jon senguri more hoye. Sebeden Lucifer-e more aro ekkan jagat nejeye. Ikko manuccho egottor guri didi. Sibe hoide mui pottan, mui sottogan, mui jibonan. Je odosan mor darai no ole hono jon sorgot jei no paron. Sibe olode pastor. Te mui pijer goronge, ate idu hittei pocchegi? Pastor ole male idu hittei ei peye te? Sebeden Lucifer-e more hoide, songsarot baji thagode te dhormo ham gocchede bana ugure ugure, bana muondoi. Ontorandoi no gore hinettei ei norgot ei peye te. Sebeden aro ekkan jagat more nejeye. Siyot boiddo guriye, jadu montro guriye, manjore bojong ham guri donde sigune ai. Sigun degelode ai more. Siyot ikko buro mile age sibe. Sebeden se milebore Lucifer-e hi gocche, tar attalloi muonot pocche dinedi dol gabur mile baneye. Gai gai bodola jaide, attalloi pocche diboyo. Te aro pocchedi muonot at bucche mile baneye. Te aro ek polla poccheye, pocchene pocche buro mile baneye sibere. Se buro milebo songsarot baji thagode gonedi jane aro jadu montro senikke guri guri haide ai. Tar olode siyen olode income-an songsarot baji thagode. Settei dhormo ham te no gore, bana pabo ham gocche, bojong ham gocche, enettei murinei te norgot pocchegoi. Jisu more baja, more baja guri se buro mileboi jogar pari pari hor. Sittun aro bej, aro ekkana toledi more nejeye, siyot nejenei mot palunge, hara palunge, lubi, sattobadi, sigun more degelode. Sigune mot kem, mot kem guri guri jogar pari pari mon magodon, omadu hoda samaladon, duk pebe agon. Jisu more baja, more baja, sini guri jogar pari pari hodon. Sette mui bab bei ma bon lok, norgogan olode aguno jaga. Songsarot degide agunan hissu noi. Luo pojjonto pani oide, senikke gorom, tej. Enik guri haja heye ekkena guri pele diboyo goda sei oi jaide. Ekkore no thaide ar. Senikke pojjonto gorom. Siyot sidukko manuj agon. Se aguno sere sere beradon. Manuchun ranga, goda agun. Muribar saleyo muri no paron. Bana duk pebe agonde. Te mui honge, mui enikke jagat thei no parim, mui jemboi. Hintu phiri ebar sale phiri ei no parongor. Jo more nejai, jo more nejai. Sebeden aro ekkan jagat more nejeye. Siyot olode tengaloi hara honde, baji helande lubi manuchun. Siyot more degeye. Siguniyo duk pebe agon, omadu hoda ihi, hakke do poranan, hakke do poranan nigilibo, hakke do murim. Enikke hoi hoi hombikke hei agon. Sebeden aro ekkan jagat more nejeye. Siyot olode manuj hun goronne, manjore dugot pelanne, manjore ingse goronne, sigun degelode more. Hei becche hangi guriye siyot agonde. Siyot ek jak pedoli mile dekkong. Sigun bili songsarot baji thagode guro peleye mile. Guro peleleyo manuj hun gore para oide. Ei sigun norogot pocchon nudi. Sigun degeye de more. Te mui more hoide, ikkunu tara jagagan iyen, iyot tara umore umor thebak, ibettun honotte jebaru nei, Tarar thum nei ei jagagan. Umore umoriyot tara thebebak, hinuk guri more hoye. Te mui honge Lujibarare, "Enikke dor gore para jagat mui thei nw parim bi, mui jem boi di." Se jaganot jebar mone no hole Jisure bichej goro. Je je mor ei testimony-an sunor, Jisu gecche guri age. Te olode sotto Issor. Iben honodin mije hoda noi. Jisu gecche guri sotto Issor, jeda Issor. Je bichej gore te mukti pebo. Mui iyen tomare sotto guri hongor. Seboden bego lastedi manjore togeye, pagara guriye, manuj marine heye, siguno sindi nejeye aro. Gonibure no ecche sidukko agonde, jidukko dekkong gonibure no ecche agonde. Sebeden bek dege pure purai Lucifere hoide, "Ibet to nangan lega nei, mui tore ekkan pot degei dong," guri more hoye. Sebeden more gado doranot bare degi. Suot gado doranot tin tenge manuchchune more pottan degei don, indi guri ja hodon. Te sebeden ekkan banga banga pot, sedok gom noi pottan, sindi jangor. Jedok jangor sedok pottan hosto, sibi sippi, aro hada, jar. Jeredi bej pottan hosto hinettei je pode jeyong se pode firi ebatte pije picche firi ringi jange, gai gai pottan aji jiyede. Dok guribar nei, jo je piyong. Jade, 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 bijol, hujdedeyo hosto, jai sedok hosto pottan. Sebeden pottano tumot ikko dup silum ucche manuj lagot peyong. Sibe hoide mo loge ai. Se manuccho pune pune guri gelung. Se manucchottun pijor onge, "Oda, tui honna?" guri pijor gocchong. Te more hoide, "Mui Petera, sorgo sabigano malikko mui." Petera honna mui no sinong, mui murinei Peterare dekkong udi, te sinyonge. Sebeden jade jade aro manuj tinjon piddi guri agon. Sittun ekjone more pirinei mujung dinei seye. Dok dol ta sengeragan oboruk. Sulaniyo sona rong, samani, samo ronganiyo sona rong. Jatte guri mujungot lunginei Petera hoide, "Probhu, ei lunge donge anyong." Te sibe olode Issorbo Jisu. Te more hoide, "Tare jo idu ejede okto no oi do." Te more mujung dinei seye, te tar sengeragan sangadik oboruk hinettei adu pari salam guri pocchong. Adu pari salam guri purinei ta attani mo mada ugure tuli di. Te more enik guri hoye, "O put, mui tore mo gom hoboran prochar guribatte tore baji loyong, tui aro songsarot jebebe. To nangan ikkunottun duri Pola guri mui nang buji dilung. Pola gurinei tui songsarot dhormo prochar guri ebegoi," senik guri more hoye. Sebeden bab-bei ma-bon lok, sibe sengeragan olode, sibe sengeragan gorot tangei didei podu dokke noi. Ta sokkun elotti puro jik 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 gore jolonde. Tar suloni olode sona rong, samaniyo sona rong. Tar sengeragan sangadik oboruk. Ta muon olode ser hunni. Bej oboruk hinettei tare adu pari salam guri pocchong. Sebeden guri more hoye. Settei ikke mo nangan olode Pola. Jisu jokke se hodani hoi pureye, Petera aro more pire anilode ai. Jade do durot peyonge pottan, pire ette ekkore hai peyong, ekkore jadi lungeye. Sebeden more, sebeden soba salot manuj jalande jagat more nejeyon. Ekkatte jale no tangoronde. Aro hoi ek minute late pottung, goda sei olungun. Mo hoyegano sei olun. Bego sejedi mo guro bebu mora baksubo hulli, hulinei saide mui bile sattangor. Te manuchun dagine hoide, "Ejode, ejode, sogi de. Sattatte de." Te manuchchune hojoborolo gurinei gelak, sandodi gecche guri sattangor jeda oyong. Te ek dagi do dore deyun. Te baba hoide bili, Hissu no gocchu. Te hissu no gocchu. Te baba dagi dore dore more baksubottun nigileyon. Nigilene nigile aro tempulo mukke more nejeyon. Ei sidu prai maj mulu tempulot ada jeda ada mora guri royong. Jo heyegan thik oleyo matto no sudi. Madi no arong, hoda hoi no arong. Hoda hoi no arong hinettei Issorottun bor makkong. Se lamba sul Issor dekkong hudi sibettun bor makkong. O Probhu, tui judi more hamakkai bebohar guribar mone hoide oi, mo matto sudede, mo matto sudede guri mui bor makkong. Sebeden ei sidinne dine dine belle mor matto sutte hoda hoi parong. Se poredi bhantettun rong habor pelelung. Ama gurbogun bekkun Renguno sidu porong jeyei. Sebeden baba more gorottun lamedi. Bej dhormo hoda, Issoro hoda hoidong hinette. Mama aro mo bebunun bekkun Christian oye hinei baba gorottun lami jenei judo mok loyegoi. Baba judo mok lona harone ama poribarbo dema jala oye, karon ajol tenga hamiyebo olode te baba. Te gorot no tenei gor barayo di no pari. Se harone Muji dagi gorot par oyeyoi. Ei sidu sittun mui dhormo hoda sige jeyong. Bible sigenar poredi gom hoboran prochar gora arambo gocchong. Hintu mo testimony-an jo hobar dorang, karon more 3 bojor song jelot roi peyong, dora pocchong se harone. Ekdine bor makke somoyot Issorbo mo sidu ajil oye. More hoide, "To testimony-an judi no hoj, jiyeni gudi jiye tui judi prochar guri no doj, to poranan hari nejem, tui muribi," seni guri more hoye. Settun duri mui more hoye. Sette 1995 sonottun duri gom hobor mui prochar guri guri ar mo testimony-an hoi hoi mui bongu. 1996 bojoro sejot mor gudi jiye kahinigani record gocchong. Sebeden 1997-ot mui bojoro sejot jiboniyo kahini boibo release gocchong, video-an. Se harone aro police-unottun dora heyong, sangadik inje pijum, more ottechar gocchon, joda loi sandal loi majchon pitton, muot sabe deyon, bunduo hunoloi gudeyon, ekkan diyen na torturing gora heyonge. Te jelo sidu nejeyon aro thanat, thanat nejenei jelot borebar agedi Issorbottun aro bor makkong. Issor, to ugumi mo testimony-an mui hoi dinei aro dora pulung. Hoi bojor aro jel hadi pem, sini gurinei mui Issorottun pijor gocchong. 1997 January jelot pocchong, sebeden 1999-ot sejot mui soran peyong. Sebeden 2000 sonot aro dora pocchong, sudu jelot sumi peyong. Karon ama hai Buddhist temple-o sigune suninei more gom no pan hinettei sene aro police-ot dondoi. Siyot aro dora pocchong. Dora purinei thana sidu mo bebare te mang gocchon. Jo 3 bojor hadibatte pass oye. Hintu Issoro miye darai ditiyo bar dora pocchonge siyot. Kingiunore pele don hinettei jidukko jelo manuj agon sigun map dine nigile don. Se loge muiyo map penei tara loge soran peyong. Ditiyo barot jelot pocchonge lokkene Issoro hoda dole guri tarare piri guri hoi di pacchong. Karon se agedi 3 bojor royong hinettei more dole guri sinon, mo poribej goda ore hobor pan. Ditiyo barot dole guri piri guri dhormo prochar guri pacchong jelo bidireyo. Ei sidu ekdine mui jelo bidire bor magongotte lokke Issorbo mo sidu aro ajil oye. Bor magongotte lokke more ekkan ajili Issorboi degelode ai. Sei jelo debalanot tin line, tin sur lega uttegi. Bego uguredi line-ot 7-3 guri age. 7-3 guri lekki. Aro se toledi line-ot mui aro em guri lekki. Bego toledi line-ot olode 21,000 bojorot guri lekki. Sette Issorbo bijer guribar din no hai ecche. Ekkan hoda. Jokke petera more ta hune hune nejatte lokkene modur baddo jontro ro sunyonge, sorgo duttune git gadonde. Mohaprabhure Issor bore bahini gottonde. Sei modur baddo jontroro mui pittimi dejo no sunong. Senikke dol modur. Tara loge mor mijebar sangadik mone hoye. Hintu mor iyen aja, ekdin nole ekdin sei dollot, sei jakko mui mijemboi. Uttor gocche de sibe nange git gei gei tare bahini gurimboi. Iyen mor aja. Ikkunuyo mono dugot agonde, sigunotte gom hobor prochar guribatte ikko team banney. Issoro darai ek mon ek song guri ikkunu ham gurir, prochar guri parir. Tenga puji dhon dolot no teleyo, jo bikke mage hei no pangor. Jiyen lage siyen Issor boi more der. Agujor bab-bei ma-bon, norgogan sangadik duk. Hosto thum nei. Issore tore more sangadik hoj pai hinettei sei norgoanot jebattei te no de. Senottei tar ekku guri puo olode sibe Jisu Kristore songsarot dan gocche. Se umoro dugo jaganot no jebatte. Je tare bicches jenei mukto guri judi mani loi, te uddor obo. Ikkunu mui dole guri bek hobor peyong. Jisu Kristo bana mijogunotte, Ingrejjunotte Issor noi. Je bicches jai tar Issor obo. Bek poran bolagunor Issor obo.